Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla arekkán bála hóbor, zetarár ekena guccí ókkol kemor mazé asé ítarallá. Toi beci sá maincé DPP registration zibá asé, ibár mutallek añáttun nize personally fusár goijjé de asé. DPP registration ibáre 1 taríkor mazé cúru goríbo hoilam, mogor aijja 2 tarík óigiyoi, honókkan update kiyólla añára nofair, endilla bout maincé fusár goijjé de asé. Toi DPP registration ibár mutallek UN or torfóttun clear gorí ekkuare notice bair goijjé. Onorá UNHCR or website zibá asé, éçe zailé notice or mazé onorá jinis yián dekíba. UNHCR or torfóttun zedún refugee ókkol Malaysiar bútore asé, íinoré zanai dedde, zibá DPP registration asé, ibáre foóila step or mazé ziín kemor mazé manúic ókkol bon asé, endilla immigration or center ot, ítararé agottún registration ibá goríbo. Yiántun clear óde manúic híinoré toratorittún toratori eri de félaibo de, zibá DPP registration asé, ibá process goijjé óile mottor ítararé ar kemor mazé norakíbo, yián clear gorí buzá za ítarar hóbor mozin. Óit fare eçé fúañti UNHCR uddá tákit fare, zibá registration goríbo de asé kemor mazé, íba kiyólla manúic íba refugee né, sóiyi refugee né, híyan e decór hókumote honó hoi nofaribó. Eçé ódde UN or manúic ókkol tákibo, manúic íba sóiyi sóiyi refugee manúic né náki oinno decór manúic, yiánoré confirm goríbolla. Híyar lamattún zaiyóre arekkán jinis UN or torfóttun añáráre meherbani gorí monot gorí raikkó, arekkán hotá hoódde asé, zibá DPP registration asé, ibáre openly zetunor mazé goríbo de asé, hétunor mazé endilla ekkán hálot óit fare, tuáñrar ziyán ham asé, yián de asé, aññí gorí di faijjúm, en gorí uggúa mazottún dalal tíaibo de asé, híyanolla agottún lota UN or torfóttun manúicoré zanai dedde, endilla honíkor hotáre onorá biccác nozaibá, íba uggúa de asé misá manúic, íbaye tuáñttún thiañ loibolla endilla dhoilla bodhoilla rasta ókkol gorít faribó. Yíanoré buzíre yar ageyó bicí manúic ókkolottún thiañ ókkol há félai de asé, manúic ókkoloré oinno decót loizai de rikká uikká hoiyóre. Manúic íbaye zodi ki aññí uggúa DPP r manúic, hókumotor manúic, tuáñrar hamoré aññí gorí di faijjúm en hoilé yían totally misá. Kiyólla iín honó eçé dalal nái, tuáñre direct immigration or center or mazé loizaiyóre jinis iínoré goríbo. Ítarar torfóttun yar age dahái diyé 77tán ziín Malaysiar bútore immigration center asé, híinor mazé fottíkkanor mazé hálot yián gorá zaibó. Te etolla onorá héndilla manúic ókkolor hotá, manúic íba añárar decór manúic óile óit fare, ar e decór manúic óile óit fare, héndilla honó maincóre onorá de asé biccác nozaibá. Onoráttun DPP r mutallek official update ókkol zainto mone gorér en hoilé Ministry of Home Affairs social media ziín asé, íinottún onorá sai faribá, eçé lamattún duwa Facebook page diyé de asé. Iín KDN or, onorá híinottún zaiyóre sai faribá. Aññí ourgóma sibilé ekkán jinis aññí yar age onoráre share goijjí de asé, zibá DPP registration asé, ibár zoriya hodún hálot ókkol eçé lamat onorá zailé ek, dui, tin, tinnán option dekíba. Héçe ziín leikká de asé, yar age aññí hodún video mazé hotá onoráre dahái dilam de asé, DPP registration ibár zoriya manúic uggúa lamba time tái nofaribó, manúic íbaré noóile oinno third country mazé resettlement gorá foribó, noóile nizor decór mazé repatriation gorá foribó, eçé lamba time táibolla option yían nái. Toóu zodi manúic ókkol UN ore aái der en hoilé, yían ekkán e decór kanunor ulda ekkán ham óibo en hoiyóre leikká de asé. Acá gorír onorá aññí ziín hoiyí de asé híinoré clear gorí buijjó, ar añár video faille onorá fottí uggúa maincór héçe share goríba, hás gorí zetarár endilla ekena guccí kemor mazé duk fadde asé endilla maincór héçe. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.